¿2 bagres? ¿Cuánta la otra pieza? ¿Y otro? Ah. Mira este chirquirri. Ahora. Catingadi, mi amor, catingadi. Da chiguyo. Este, papi, este. Ya, son 3. No, pero no, ahí es. A ver. Son 3. Ya, Sheila, pero catingadi. Jorge, graba, mi cámara, tío. Pero Jala ya. Mira, ok, ese es el... va a volar el pescadito. Mira cómo rompe esos caibas de este fue. Chona, ni pero carichona, dirá acá, amigo. Este chiquito no tíralo, nada. ahora, tío, no quebró la espina de este, tío. Ya se la tiene. Esa no es sardina, es pelona. Pero métalo en el caldo. No tiene carnes. Dale, se los nichos. Dale, se los carnitos. Es grande. Yo también lo quiero. Viene. Sí. Allá, sí, avientan. Ay, pero al otro, al hermano. La gástima eres. Pedro, va. Espérate, porque... Dale. Ahí está el otro pedazo. Jala. Mana beruyar que sabe chonna ka? Ya, pero ¿qué calla? Yo no para. ¿Cuáles son? Vas la otra se bicho se la fui ni se la va a que te pues. Están cochineando ellos aquí. Yeah, Este capitán puro de matar. Está viendo que está. Cuidado, te vamos a hacer. Te quiero quitar el dedo. Ay, dale eso, hermanito de chiqui. A ver, ya. ¿Dónde está? Déjalo así como está aquí. La cabeza. Ahora, Kitty. Ahora, Kitty, dos, come. No comen pelona, nada más sardina A comen. ver, cochinito. A ver, cochinito. No, así. A ver, ven pues, ven. No, lo comió tú. De la galla. De la galla está. Sí. Sí, ya lo Ajá, acá. La papá, la panilada, ¿sí? ¿Papá era? Ay, sí, Dios. Lula, si lo quiero burro, paciente, ya. Va a romper el chico. Ya lo rompió. ¡Ay! Vamos. Ahora, Rigo, saca uno. Man, pues Vamos ahí hablando. No, pues yo no puedo. Yo dije, no, yo no puedo. Pero vas a aprender. Esperanza va a venir a pescar, Rigo, entonces. No, déjame que yo no voy a aguantar la idea. Bien, para el tapado, para el caldo.
Ya, Mojarra. No, tú come madre, yo no quiero. Ese lado te lo. Ay, la verdad. Ay, papi, tranquilo. Mátalo. Hola, papi. Ya sabes cuál. Pues sí, ajá. Dale. Agárralo, papi, no te va a picar. Eso decía tú, ¿ni? Vamos a cambiar, burro, te está pasando. Cambia, de aquí te lo No me gusta pegar. ¿Cuál? No. ¿No? Este no es sardina, es pelona, no tiene nada de carne. ¿Lo va a comer del otro? Este tenga cuidado, no tiene. ¿No está roto? No se Sí, quitó. pero ya. ¡Bótalo! Ahora, papi, truénalo. No quieren comer los pinches gatos, andan de que no le dan. Pura sardina comen. No comen cualquier cosa. Oiga, Rico. Una tenaza ahí, tío, se cayó ahí, tío. Una tenaza. Mira. ¡Ah! No ¡No mames, güey! te digo. ¡Ya, Jorge! ¡Apúrame! Muerta, hay que dar. ¡Sácalo, pues, vamos a ver! ¿Qué pa' qué quieres, pescadito? ¡Sácalo! Dale. ¿Se fue por esto? Que pueda. No, salió. Salió más en esta última que tiramos por acá. El primero que La- tiramos, ¿El primero? el primero de Ajá, ese. Allá ninguno salió, ¿eh? el pura jaiba. Por ahora. Espérate, no muevas. Espérate. No muevas. Oh. Que me compraste la mireya. Está aquí en la casa. Mira, buche. ¿Qué no él se lo llevó, coche? Ah, pues entonces está aquí. Yo lo busqué. Y luego papá me quitó mi otro burrito. Hola. No encontraba. Burro, tiene botón, tío. Aquí ya. Ah, quítala esta. Ajá. Ajá. Mírala. Claro, mami. Vale, dice tía, le decía aquí, ni va a decir la dice. Y ahora ya, pues ya no nos quedó más que chupar las jaivas. Pero nosotros queríamos tronar los pescaditos. Ya lo tienen, pues, ya lo tienen. Dala. Amor. Pero viste bien. Qué vida, bonito para ti. No fue que me sacamos el palo. Ah, no, espérame. Pero levantamos primero el grampín. Ay, levántalo ahí, gorro. Espérame. Ah, sí es. Sí es. No me cargador, Rico, pues. Hasta allá igual. Por fin no se fue. Ya, ahora que vea. No se va a ir, se iba. Estaba colgado, su cabeza agarró, Rico. Ahí para rescatarlo. En este no lo pegó casi. No, el nuevo está en el costal. Jala, pa. Este está más ancho. Tú debes arrimarte más para allá.
Hola, Pateo. No tengo tanta pena porque no que... Ya, ni un pescado también. Mojarra blanca. ¿Usted el primero acá? Sí. Voy a bajar la paz. 3 tiraron, ¿no? 3. Por lo que llega se arrama. Adiós. Tío, buenas. Cuidado, van a ¿Qué? vender mi foto, ¿no? Se voy a vender su foto. No se cayó algo. Cuidado, van a vender mi foto. Ya le damos la comisión, tío.